Burung hantu. Ah, tuh. Saya udah punya mata ya. Ya mas, nanti dia gigit itu kucing, jangan mati itu nanti. Bahaya ini burung ini. Wih, tambah besar punya mata. Ya burung hantu. Iya dia terbang baru tahu. Iya. Hei, wajib pupuk. Awas ya. Ini tidak punya mulut. Wah, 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 wah. Macam tadi. Karena bunyi pak pak. Pak pak. Gambar. Masih dekat. Oh, dia punya makan yang main ya, Dek. Bunyinya roh. Ini aku udah punya mata. Dia bunyi tak tak. Ardi pun ini baru jelas kok. Dia punya mata merah. Tuh loh. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Kasih lepas lah dia, biar dia terbang. Tidak juga kurang mau ambil ini. Nah, lepas Abdul. Si lepas saja dia, biar dia pergi. Tidak bagus ini burung dipelihara ini. Burung hantu. Dia tidak bangun. Abdul lebar kena di dia punya sayap. Lepas saja, lepas ya. Ah, ya ya. Kenapa video lagi? Di sebelah.